El sol de Almería me abrasaba la nuca como si quisiera recordarme que huir no era una opción. Acababa de pisar el acelerador cuando Ricardo, mi instructor, clavó el freno de mano con tanta fuerza que el coche se sacudió como un toro enfurecido en la arena de la playa del Cabo de Gata. Para. Joder. ¿Quieres matarnos a los dos? Gritó. Su voz ronca cortando el aire salino. Y en ese instante, sus ojos castaños se clavaron en los míos con una furia que no era solo de rabia, sino de algo mucho más profundo. Algo que me dejó helado hasta los huesos. No era la primera vez que sentía esa mirada. Pero esta vez, en medio de la nada, con el mar rugiendo a lo lejos, supe que todo lo que habíamos estado ignorando estaba a punto de estallar. Me llamo Javier. Y llegué a Almería huyendo de Madrid. De una familia que prefería fingir que su hijo menor no existía. De un trabajo que me devoraba el alma y de un amor que nunca fue mutuo. Tenía 28 años. Un par de maletas raídas y la ilusión tonta de empezar de cero en esta tierra de sol implacable y secretos, enterrados en la arena. Almería. Con sus playas vírgenes y sus huertos de plástico que brillan como espejismos bajo el calor. Parecía el lugar perfecto para reinventarme. O eso me dije cuando alquilé un piso diminuto en el centro, cerca de la Rambla. Y me inscribí en la autoescuela del barrio de El Puche. No necesitaba carnet para sobrevivir. Pero conducir me parecía un símbolo de libertad. Algo que pudiera controlar en un mundo que siempre me había escurrido de las manos. La autoescuela era un antro polvoriento, con carteles descoloridos de carreteras sinuosas y un olor a café quemado que se pegaba a la ropa. El primer día, mientras firmaba el papeleo, apareció el Ricardo. Alto, con la piel curtida por el sol como si hubiera nacido en las minas abandonadas del desierto. Y una sonrisa torcida que hacía que sus ojos parecieran aún más oscuros. Llevaba una camiseta ajustada que marcaba los músculos de sus brazos, ganados en quién sabe qué trabajos duros. Y un reloj barato que tic-tacaba como un recordatorio de que el tiempo no perdona. Bienvenido al infierno rodante, me dijo con ese acento almeriense arrastrado, mezcla de árabe y gitano, que me erizó la piel. Me tendió la mano. Y cuando la apreté, sentí una corriente que no era solo estática. Era él. O yo. O el puto destino jugando sus cartas. Las primeras clases fueron un desastre. Yo, que en Madrid había evitado los coches como la peste, pisaba el pedal equivocado. Giraba mal y sudaba como un pollo en agosto. Ricardo se reía. Pero no con maldad, era una risa profunda, contagiosa, que llenaba el coche de un calor que nada tenía que ver con el termómetro. Relájate, Javier. Imagina que estás bailando flamenco, suave, pero con garra, me decía. Y su mano rozaba la mía al corregir el volante. Esos roces eran inocentes. O eso me repetía. Pero cada vez duraban un segundo más. Hablábamos de todo y de nada, de las fiestas en las cuevas de Sorbas. De cómo el mar de Almería podía ser tan azul y traicionero a la vez. De sueños rotos que ninguno admitía del todo. Él tenía 32. Era de un pueblo cercano, Los Filabres. Y había vuelto a Almería después de años en Barcelona, huyendo de cosas que no valen la pena recordar. Yo asentía, fingiendo indiferencia. Pero por las noches, en mi piso vacío, revivía esos momentos, preguntándome si era solo mi imaginación la que veía chispas en sus ojos. Una tarde, después de una clase en la que casi choco con un olivo centenario, me invitó a una cerveza en un chiringuito de la playa de las Negras. El sol se hundía en el horizonte, tiñendo las olas de oro líquido,
Y el aire olía a sal y a espetos de sardinas asadas. Nos sentamos en la arena. Descalzos. Con las botellas frías entre las manos. Eres un desastre al volante. Pero tienes algo, Javier. Una honestidad que no se ve mucho por aquí. Murmuró. Y su rodilla rozó la mía. El corazón me latía como un tambor de Semana Santa. Quise decirle que yo también veía algo en él. Algo salvaje y tierno a la vez. Pero las palabras se atascaron. En cambio, hablamos de la familia, la mía. Que me había echado por ser quien soy. La suya. Que lo esperaba en el pueblo con brazos abiertos pero con juicios velados. Mi hermano Iván es el único que me entiende de verdad. Dijo. Y su voz se tiñó de una nostalgia que me pinchó el pecho. Iván. El nombre se me clavó como una espina. No pregunté más esa noche. Pero al día siguiente. En la autoescuela. Vi una foto en su móvil, dos chicos idénticos en una playa. Riendo con el mar de fondo. Mi hermano. Confirmó Ricardo cuando lo pillé mirando. Iván era su gemelo. O eso parecía, mismo pelo negro revuelto. Misma mandíbula cuadrada. Pero con ojos más claros. Casi verdes. Y una sonrisa que prometía problemas. Viene a visitarme este fin de semana. Deberías conocerlo, le caen bien los madrileños con acento fino. Reí. Pero algo en mi estómago se revolvió. ¿Celos? Imposible. Solo éramos instructor y alumno. Dos almas perdidas en el desierto almeriense. Las clases siguieron. Y con ellas. Los roces se volvieron intencionales. Una mano en la nuca para relajarme. Un susurro cerca del oído explicando el embrague. Una noche. Después de una sesión en la carretera a Carboneras. Paramos en un mirador con vistas al parque natural. El viento del levante azotaba los matorrales. Y el silencio era tan denso que se podía masticar. Javier. ¿Por qué has venido realmente a Almería? Preguntó. Y su voz era un hilo tenso. Le conté todo, el rechazo de mi padre. El amante que me dejó por una mujer normal. La soledad que me ahogaba en la capital. Él escuchó. Y cuando terminé, me abrazó. Fue un abrazo de amigo. O eso quise creer. Pero su cuerpo contra el mío era fuego puro. Sentí su aliento en mi cuello. Y por un segundo, creí que se inclinaría. Pero no. Se apartó, murmurando algo sobre el deber. Y me llevó de vuelta en silencio. Iván llegó el viernes. Como un huracán disfrazado de brisa. Lo vi en la autoescuela. Charlando con Ricardo como si el mundo fuera suyo. Era guapo. Joder. Con esa arrogancia gitana que hace que los almerienses parezcan dioses del desierto. Así que tú eres el madrileño que está volviendo loco a mi hermano. Dijo. Tendiéndome la mano con una sonrisa ladeada. Su apretón fue firme. Casi posesivo. Y en sus ojos vi un desafío. Esa noche. Los tres salimos a cenar en un restaurante de la Alcazaba. Con vistas a la bahía iluminada. El vino fluía como el Guadalquivir en primavera. Y las risas se mezclaban con anécdotas de infancia, como Ricardo e Iván habían crecido robando mangos en los campos. Soñando con escapar a la ciudad. Pero bajo la superficie. Había tensión. Iván me observaba. No con hostilidad. Sino con una curiosidad que me ponía nervioso. ¿Eres gay, Javier? Soltó de repente. Mientras Ricardo iba al baño. Me quedé mudo. El tenedor a medio camino de la boca.
Lo digo porque mi hermano lo es. Aunque no lo admita ni a tiros. ¿Y tú? Se te nota en la mirada. Tragué saliva. Negando con la cabeza. Pero el río. Tranquilo. Aquí en Almería no juzgamos. Bueno. No mucho. Aquella confesión me dio vueltas en la cabeza toda la noche. Ricardo Gay. ¿Y por qué no me lo había dicho? O peor, ¿por qué yo lo deseaba tanto? ¿El sábado? Mientras Ricardo daba clases. Iván me arrastró a una ruta por el desierto de tabernas. Donde habían rodado westerns de Sergio Leone. Conducía él. Con el viento enredando su pelo. Y hablaba sin parar de su vida en Granada. De fiestas locas y amores fugaces. Ricardo es el bueno de la familia. El que se queda para cuidar a la abuela. Yo soy el que se va. El que rompe corazones. Su mano rozó mi muslo al cambiar de marcha. Y juro que no fue casual. Sentí un tirón. Una traición a mí mismo. Porque era a Ricardo a quien quería. No a su sombra. La sesión del lunes fue la gota que colmó el vaso. Habíamos salido a la carretera costera. Con el mar de un lado y las sierras al otro. Yo conducía mejor. Más seguro. Pero mi mente estaba en otro sitio, en esa cena. En la pregunta de Iván. En el abrazo del mirador. Pisó el acelerador demasiado fuerte al adelantar un camión. Y Ricardo reaccionó. Ese frenazo brutal. Ese grito. El coche se detuvo en el arcén. Polvo alzándose como una nube furiosa. Basta. Javier. ¿Qué coño te pasa? Estás conduciendo como si quisieras matarte. Espetó. Saliendo del coche y dando una patada a una piedra. Me siguió. El corazón en la garganta. Dime la verdad. ¿Es por Iván? ¿Te ha dicho algo? Me quedé paralizado. ¿Qué? No. Yo. Pero él no me dejó terminar. Mientes fatal. Lo vi anoche. ¿Cómo os mirabais? ¿Crees que soy idiota? Mi propio hermano. Joder. Su voz se quebró. Y en ese momento vi el dolor crudo en su rostro, no era solo rabia. Era miedo. Miedo a perder lo que ni siquiera había empezado. Ricardo. Espera. Susurré. Pero él se giró. Los hombros tensos. La clase ha terminado. Vete a casa. Y se marchó caminando hacia el coche, dejándome solo con el rugido del mar y el peso de un secreto que no era mío. Aquella noche, Almería se me antojó una prisión de arena y sal. Caminé de vuelta al piso por la Rambla. Con el eco de las palabras de Ricardo rebotando en mi cabeza como balas en las rocas del desierto. ¿Cómo había llegado a esto? 2 semanas atrás. Era solo un desconocido con una sonrisa torcida, ahora. Era el centro de un torbellino que amenazaba con arrastrarme. Me tumbé en la cama, mirando el techo agrietado. Y repasé cada momento, los roces. Las miradas. La confesión de Iván. ¿Era verdad lo que había dicho? Ricardo Gay. ¿Ocultándolo como una herida abierta? ¿Y yo? ¿Qué era yo en esta ecuación? El intruso. El madrileño que llegaba a remover cenizas que Almería había enterrado bajo capas de sol y olvido. Al día siguiente. No fui a la autoescuela. Me quedé en el piso. Fingiendo una gripe. Pero en realidad era cobardía pura. Llamé a un amigo de Madrid. Solo para oír una voz familiar. Pero colgué antes de que contestara. ¿Qué iba a decirle?
Que me había enamorado de un hombre que quizás ni siquiera me quería. ¿Y que su hermano gemelo me ponía la piel de gallina de una forma que me avergonzaba? En cambio, salí a caminar por el paseo marítimo, donde las palmeras se mecían como testigos mudos. El mar estaba en calma. Pero yo sentía la tormenta dentro. Recordé mi llegada, el AVE a Almería. El taxi polvoriento hasta el centro. La primera cerveza en un bar con vistas a la catedral. Había venido por libertad. Pero ahora estaba atado a hilos invisibles. El martes, Ricardo me mandó un mensaje, clase a las 4. No falles. Seco. Como un latigazo. Fui. Con el estómago revuelto. Él estaba en el coche, fumando un cigarro con la ventanilla baja. El humo escapando como suspiros reprimidos. Subí sin decir nada. Y arrancamos en silencio hacia la autovía. La tensión era palpable. Como el aire antes de una gota fría en julio. Finalmente. Habló, lo siento por lo del otro día. Estaba cabreado. Miré la carretera, fingiendo concentración. No pasa nada. Iván me contó. ¿Sobre ti? Silencio. Luego. Una risa amarga. Mi hermano y su boca grande. Sí. Soy gay. ¿Contento? Lo supe a los 15. Cuando besé a un chico en las fiestas de mi pueblo. Pero aquí. En Almería. Ser gay es como ser un fantasma, existes. Pero nadie te ve del todo. Mi familia lo sabe. O lo intuye. Pero prefieren mirar para otro lado. ¿Y tú? ¿Por qué te lo contó? No respondí de inmediato. ¿Por qué? Porque Iván había visto en mí un reflejo de su propio caos. O porque quería herir a Ricardo. O solo por joder. Dijo que se notaba en mi mirada. Murmuré. Ricardo pisó el freno para una curva. Y su mano se posó en mi rodilla. Esta vez sin excusa. ¿Se nota? Javier. Desde el primer día. El coche se detuvo en un semáforo. Y nos miramos. El mundo se redujo a eso, sus ojos. Oscuros como las minas de Rodalquilar. Y mi pulso acelerado. Se inclinó. Y nos besamos. Fue un beso torpe al principio. Salado por el sudor. Pero luego se volvió voraz. Como si hubiéramos estado esperando toda la vida. Sus manos en mi nuca. Mi lengua explorando la suya. El claxon de un coche detrás rompiendo el hechizo. ¡Hostia! Lo siento. Jadeó él. Apartándose. Pero yo lo atraje de nuevo. Susurrando, no lo sientas. Aparcamos en un desvío. Un camino de tierra con vistas al mar. Y allí. En el asiento trasero. Nos entregamos. ¿Fue urgente? Desesperado, camisetas arrancadas. Piel contra piel bajo el sol implacable. Sus besos bajaban por mi pecho. Sus manos me abrían como un secreto. Gemí su nombre. Y él el mío. En un ritual que borraba el polvo de Almería. Después. Tumbados exhaustos. Con el sudor enfriándose. Hablamos. Me contó de su ex en Barcelona. Un tipo que lo dejó por miedo al compromiso, ¿yo? De mi padre gritándome, maricón, antes de echarme. Aquí puedo ser yo. Pero duele igual. Admitió. Trazando círculos en mi brazo. Pero la felicidad duró lo que un espejismo en el desierto. Iván se enteró. Por supuesto.
La noche siguiente. Los tres coincidimos en un bar de la costera. Un antro con luces tenues y música de Rosalía de fondo. Ricardo me presentó como mi chico. Con orgullo tímido. Y yo sentí alas. Pero Iván. Iván sonreía. Pero sus ojos eran dagas. Bebimos. Bailamos y yo pegado a Ricardo. Sintiendo su calor. Pero cuando salimos al aire fresco. Iván me acorraló en un callejón. Felicidades. Madrileño. Has cazado al lobo. ¿Pero sabes qué? Ricardo siempre vuelve a mí. Su aliento olía a anís. Y antes de que pudiera reaccionar, me besó. Violento. Posesivo. Como si reclamara propiedad. Me aparté. Furioso. ¿Qué coño haces? Es tu hermano. Río. Bajo y cruel. Gemelos. Javier. Compartimos todo. Incluido él. En el pasado. ¿Crees que soy el malo? Pregúntale por las noches en el pueblo. Cuando compartíamos cama y más. Huí de allí. El beso quemándome los labios como ácido. ¿Mentira? ¿Verdad? Llamé a Ricardo. Pero no contestó. Esa noche. No dormí. Al día siguiente. En la autoescuela. Él actuó normal, clases. Roces. Planes para una escapada a las cuevas de los médanos. Pero yo no podía. Iván me besó. Solté al fin. En una parada en la playa de Monsul. Su rostro palideció. Como si el sol se hubiera apagado. Lo sé. Me lo dijo. Está celoso. Javier. Siempre lo ha estado. Desde niños. Quiere lo que yo tengo. Pero su voz temblaba. Y vi la duda en sus ojos. ¿Celos de hermano? ¿O algo más oscuro? Los días siguientes fueron un torbellino. Hacíamos el amor en su piso. Un ático con vistas a la Sierra de Gádor. Donde el aire olía a jazmín y a mar. Susurraba promesas en mi oído. Te quiero. Joder. Te quiero aquí para siempre. Y yo le creía. Me perdía en su cuerpo fuerte. En la forma en que me hacía sentir vivo. Pero Iván no desaparecía. Me mandaba mensajes, fotos de ellos dos de niños. Abrazados, anécdotas de veranos compartidos. Él me necesita más que a ti. Escribía. ¿Y yo? ¿Idiota? Respondía. Defendiendo mi lugar. Una noche. Ricardo me pidió que me quedara a dormir. Pero Iván llamó, ven. Hermano. La abuela está mal. ¿Se fue? Dejándome solo con mis demonios. El conflicto estalló en la feria de Almería. Luces. Música. Casetas llenas de vino y jamón. Íbamos los tres. Por obligación familiar. Bailamos sevillanas. Reímos. Pero el aire estaba cargado. En un momento de descuido. Encontré a Ricardo e Iván discutiendo en un rincón oscuro. No puedes seguir así. Él es mío ahora. Gritaba Ricardo. Iván. Con lágrimas en los ojos, siempre has sido mío. ¿Recuerdas el juramento en la playa? Por sangre y mar. Me quedé helado. ¿Juramento? ¿Qué secreto guardaban esos dos que yo ignoraba? Huí de la feria. El corazón en pedazos. Corrí por las calles empedradas hasta el puerto. Donde los barcos pesqueros se mecían como cunas rotas.
Me senté en el muelle. Las olas lamiendo mis pies. Y lloré. Por primera vez desde que llegué. Me sentí más solo que en Madrid. ¿Qué era yo? ¿Un capricho? ¿Un reemplazo? El teléfono vibró, Ricardo. Ven a casa. Hablemos. Fui. Temblando. Su piso estaba a oscuras. Solo una lámpara en la mesita proyectaba sombras largas como dedos acusadores. Ricardo me esperaba en el sofá. Con una botella de ginebra a medio vaciar y los ojos rojos. Siéntate. Javier. Hay cosas que debes saber. Su voz era un susurro roto. Y cuando empezó a hablar, el mundo se derrumbó a mis pies. Iván y él no eran solo hermanos, eran amantes. O lo habían sido. Desde adolescentes. En las noches calurosas del pueblo. Cuando la familia dormía y el desierto los envolvía en silencio. Era un secreto. Un error que creció como maleza. Pensábamos que era solo curiosidad. Pero se volvió adicción. Huí a Barcelona para escapar. Pero él no puede soltar. Lágrimas surcaban su rostro curtido. Y yo sentía náuseas. Rabia. Un amor traicionado que me ahogaba. ¿Por qué no me lo dijiste? Grité. Levantándome como un resorte. Porque te quería. De verdad. Joder. Contigo es diferente, es luz. No esa oscuridad retorcida que tengo con Iván. Él es mi sangre. Mi maldición. Me chantajea con el pasado. Dice que si lo dejo. Se lo cuenta a la familia. A la abuela que nos crió. Caminé de un lado a otro. El piso pareciéndome una jaula. Recordé los roces con Iván. Su beso en el callejón no era solo celos. Era reclamo. ¿Y yo qué soy? ¿Ricardo? ¿Tu salvación? ¿O solo un parche para tu culpa? Me miró. Destrozado. Eres todo. Quédate. Por favor. Lo dejaré. Lo juro por la Virgen del Mar. Pero las promesas son como el viento del levante, queman y se van. Los días siguientes fueron una agonía. Seguíamos con las clases. Pero el coche era un confesionario rodante. Me contaba detalles que no quería oír, como Iván lo había seducido primero. Con promesas de eternidad en las cuevas de Sorbas, como en Barcelona. Ricardo había intentado ser normal. Saliendo con mujeres. Pero siempre volvía a la sombra de su hermano en visitas esporádicas. Es tóxico. Javier. Lo sé. Pero la sangre tira. Y yo. Dividido entre el asco y la compasión. Lo perdonaba cada noche en su cama. Aferrándome a su cuerpo como a un salvavidas. Hacíamos el amor con una intensidad nueva. Mezclada de dolor, mordidas que dejaban marcas. Susurros de te amo entre jadeos. Pero el fantasma de Iván estaba allí. En cada silencio. En cada mirada esquiva. Una mañana. Todo explotó. Estaba en la autoescuela. Esperando mi turno. Cuando entró Iván. Con una mochila al hombro y el rostro demacrado. Me voy a Granada. No aguanto más esta mierda. Ricardo lo abrazó. Y yo vi en ese abrazo no solo fraternidad, sino un lazo que me excluía. Quédate. Por la abuela. Suplicó Ricardo. Iván rió. Amargo. La abuela murió anoche. Ricardo. De un infarto. Y en su lecho, me hizo prometer que te diría la verdad, siempre supo lo nuestro. Y te perdonó.
Pero a mí me maldijo. Silencio. Luego. El caos, Ricardo se derrumbó. Sollozando como un niño. E Iván lo sostuvo. Sus manos enredadas de una forma demasiado íntima. Yo salí corriendo. El mundo girando. Pasé el día en la playa de Cabo de Gata. Solo. Con las olas como único confidente. El sol quemaba. Pero el frío en mi pecho era peor. ¿Huir de nuevo? ¿Volver a Madrid? ¿Con la cola entre las piernas? ¿O pelear por un amor manchado de incesto y secretos? Al atardecer. Ricardo me encontró. Se sentó a mi lado. Arena entre los dedos. Iván se ha ido. Dice que no volverá. ¿Y yo? Quiero intentarlo contigo. ¿Limpiamente? Lo miré. Buscando mentiras en sus ojos. No puedo. Ricardo. No sin saber si me eliges por amor o por culpa. Se arrodilló. Tomándome las manos. Por amor. Te elijo a ti. Javier. Por el mar de Almería. Por el desierto que nos vio nacer. O renacer. Creí en él. O quise creer. Volvimos juntos. Y por una semana. Fue idílico, paseos por el mercado central. Comprando dátiles y almendras, noches en su ático. Cocinando paella con vistas a las estrellas. Hablábamos de futuro, un piso juntos. Quizás un viaje a las Alpujarras. Pero el pasado es un boheiman que no muere fácil. Una noche. Mientras dormíamos. Sonó el teléfono. Era Iván, hermano. Estoy en el hospital. Intento de suicidio. Ricardo palideció. Vistiéndose a toda prisa. Quédate aquí. Dijo. Pero lo seguí. En el coche. Rumbo al hospital de la capital. El silencio era un abismo. El hospital olía a desinfectante y desesperación. Iván estaba en una habitación. Pálido como la sábana. Con vendas en las muñecas. Lo siento. Murmuró al verme. Ricardo lo abrazó. Llorando. No lo hagas nunca más. Pero yo vi la escena como un puñetazo, los gemelos unidos en su dolor. Yo de pie como un extraño. Esa noche. En el pasillo. Ricardo me confesó, no puedo dejarlo ir. Es mi hermano. Mi otra mitad. Pero te quiero a ti. Un ultimátum flotaba en el aire. Invisible pero letal. Decidí huir. Pero no a Madrid. Alquilé un coche irónico. No, y me fui a las cuevas de los 300. En el desierto. Solo. Con una linterna y el eco de mis pensamientos. Allí. En la oscuridad húmeda. Lloré por lo que podría haber sido. 2 días después. Ricardo me encontró. Vuelve. Iván está estable. ¿Y yo? He cortado todo. Terapia. Lo que sea. Por nosotros. Su voz era suplicante. Y en sus ojos vi verdad. O eso creí. El clímax llegó en una sesión de conducción. De vuelta en la carretera a Carboneras. Yo al volante. Él a mi lado. Hablando de planes. Casémonos. Javier. En algún sitio donde nadie nos juzgue. Reí. Emocionado. Pero entonces. Mi móvil vibró, un mensaje de Iván. Una foto, Ricardo y él. Besándose en el hospital.
Tomada desde la puerta. Él nunca me dejará. Corre. El coche derrapó. Perdí el control. El volante girando como mi mundo. Chocamos contra un guardarraíl. El metal chillando. El cristal estallando en 1000 pedazos. No fue grave arañazos. Un brazo roto para Ricardo. Pero el daño real fue invisible. En el hospital. Mientras me cosían. Ricardo entró. Con el yeso colgando. Era mentira. Iván me besó. Pero yo lo aparté. Es su forma de jodernos. Lágrimas en sus ojos. Prueba. Entonces. Elige ahora. Silencio eterno. Te elijo a ti. Dijo. Pero yo. Roto por dentro. Susurré, no basta. Los días en el hospital fueron un purgatorio blanco. Almería. Afuera. Seguía su ritmo, sol abrasador. Mar indiferente. Pero dentro. El tiempo se dilataba como una herida que no cierra. Ricardo venía cada día. Con flores silvestres del desierto y promesas renovadas. Lo he bloqueado todo. Terapeuta en Granada. Mudanza si hace falta. Solo dime que me das otra oportunidad. Yo lo miraba. Dividido entre el amor que aún ardía y el veneno de la duda. Iván había desaparecido, se fue a un centro de rehabilitación en las montañas. Pero su sombra se extendía como la sequía sobre los campos. Hablábamos horas. Desnudando almas, sus miedos a la familia que lo había criado en mentiras. Mi terror a ser siempre el segundo plato. En Almería. El amor es como el agua, escaso. Pero cuando llega. Inunda todo. Dijo una vez. Y quise creerlo. Salí del hospital con el brazo en cabestrillo y el corazón en jirones. Volvimos a su piso. Pero nada era igual. Los besos eran cautelosos. El sexo un bálsamo temporal. Empecé a trabajar en un bar del puerto. Sirviendo cañas a turistas que ignoraban los dramas locales. Ricardo terminó el carnet conmigo, irónico cierre. Y por un tiempo. Fingimos normalidad, domingos en la playa del Zapillo. Picnics con queso Cabrales y vino de la tierra. Pero las grietas aparecían, llamadas de la familia preguntando por Iván. Sueños donde Ricardo se desvanecía en brazos de su hermano. El punto de no retorno llegó en Navidad. La familia de Ricardo nos invitó al pueblo. Los filabres, casas blancas en la ladera. Chimeneas humeantes contra el frío raro del interior. Ven. Se parte de esto. Insistió él. Fui. Temblando. La cena fue un ritual andaluz, pavo asado. Turrones. Villancicos flamencos. Su madre. Una mujer de manos callosas y ojos sabios. Me tomó la mano, bienvenido. Hijo. Ricardo nos habló de ti. Su padre gruñó algo sobre tiempos modernos. Pero no hubo rechazo. Fue hermoso. Humano, risas alrededor del fuego. Cuentos de infancia sin secretos oscuros. Pero en la sobremesa. Cuando todos dormían. Ricardo y yo salimos al patio. Bajo un cielo estrellado como solo el desierto ofrece. Aquí empezó todo. Y aquí quiero acabar con el pasado. Murmuró. Arrodillándose. Sacó un anillo sencillo. De plata con una turquesa del Cabo de Gata. ¿Quieres casarte conmigo? ¿Javier? No en una iglesia. Sino en la playa. Con el mar como testigo. Lloré. Sí. Y dije que sí.
Fue un sí cargado de esperanza. De perdón. Pero el destino. Caprichoso como una saeta en la feria. Tenía otro as en la manga. 2 meses después. En febrero. Con las almendras floreciendo en los valles. Llegó la carta. De Iván, hermano. Estoy limpio. Vuelvo a Almería. No por ti. Sino por perdonar. Y por el Javier merece saber que no soy el monstruo. Ricardo la leyó. Pálido. Y me la tendió. Ignóralo. Dije. Pero él no pudo. La terapia lo había cambiado, el perdón es el único camino. El reencuentro fue en la playa de las Negras. La misma donde todo empezó con una cerveza. Iván llegó cambiado, delgado. Con barba incipiente y ojos claros. Sin rastro de la posesividad. Nos sentamos en la arena. Los tres. Con el mar rugiendo como un juez imparcial. Habló primero, lo siento. Javier. Fui un cabrón. Celoso hasta la médula. Amé a Ricardo de forma enferma. Porque era lo único mío en un mundo que nos rechazaba. Pero ahora veo, él te ama a ti. Ricardo asintió. Tomándome la mano. Y yo te perdono. Iván. Sé feliz. Hermano. Lágrimas. Abrazos no posesivos. Sino liberadores. Iván se quedó en Almería. Pero en su vida, un trabajo en los invernaderos. Amigos nuevos. Un novio eventual de Málaga. Nosotros. Ricardo y yo. Nos mudamos a un piso con terraza al mar. Donde el viento del levante ya no quema. Sino que acaricia. La boda fue en verano. En la playa del Cabo de Gata al atardecer. Amigos de la autoescuela. Familia selecta. Un cura laico que bendijo nuestro amor con palabras de Lorca, verde que te quiero verde. Nos besamos bajo el sol poniente. Con el desierto como testigo. Y sentí que Almería nos había salvado. No fue fácil, hubo terapias conjuntas. Noches de dudas. Pero el amor. Como el olivo almeriense. Resiste la sequía. Hoy. Un año después. Conduzco por la costa. Con Ricardo a mi lado. Riendo de mis errores al volante. Iván nos visita. Como un cuñado normal. Y la familia ha crecido, un perro callejero. Planes de adopción. Almería. Con su arena traicionera y su mar eterno. Me enseñó que el amor no es perfecto. Sino humano, lleno de secretos. Traiciones. Pero capaz de renacer. Y yo. Javier el madrileño. Encontré mi hogar no en una ciudad. Sino en un hombre que me detuvo a mitad de la sesión. Y me salvó la vida.